Гуманитарнай институт научнай сотруднига Өксөкүлээх Өлөксөй сиэнэ Людмила Ильясовна Кулаковская кэлэн олорор. Ону тэҥэ ону тэҥэ эһибэккэ билэргит буолуо Өксөкүлээх Өлөксөй Бу бары аймаҕынан Кулаковскайдар аатырбыт уус тыллаах, оонньуулаах көрдөөх дьоннор этэ диэн истибит буолуохтааххыт. Ол курдук кини убайа Оонньуулаах Уйбаан диэн киһи талаана саҥарыллан, бу былырыыҥҥыттан бэттэх Оонньуулаах Уйбаан дуо диэн кэпсээҥҥэ киирэн номоххо ахтыллар буолбута. Ол Хос сиэнэ бүгүн манна бэйэхэ эмиэ ыалдьыттыы кэлэн олорор. Леонид Павлович Романов Ярославскай аатынан кыраайы үөрэтэр музей солбуйар дириэктэрэ. Уонна ону тэҥэ ыалдьыттыыр бэйэхэ бу университеппыт ааҕар дьиэтин үлэһитэ Оонньуулаах Уйбаан хос сиэнэ Лариса Павловна. Уонна оттон эһиги бары үөрэнэ сылдьаннар билэҕит, эһиги учууталларгыт манна кэлэн олороллор. Бу үлэдьиттэр буолбатахтар. Кинилэр бу бүгүҥҥү үөрүүлээх күнү тэрийсибит буруйдаахтар. Ол быһыытынан кинилэр буруйу уган диэҕи алҕас булу, ол үөрүүнү үллэстэ. Бу үөрбүт үөрүүбүтүн барыбытын кытта тэҥҥэ үллэстэ кэлэн олороллор. Онон кинилэри бүгүн чиэстиир, бочуоттуур оччо наадата суох булур. Сөп. Уонна дьэ бүгүҥҥү үөрүүлээх күммүтүн саҕалыахпыт иннинэ маннык диэн этэбин. Өксөкүлээх Өлөксөй аатын-суолун, кини олорон ааспыт олоҕун, кини айар талаанын туһунан киирии тылы биэриэххэйиҥ саха литературатын кафедратын сэбиэдиссэйигэр, филологическай наука докторыгар, профессор, аан дойдутааҕы тюрк академияларын академигар Николай Николаевич Тобуруокапка. Туһунан онус туу, 11-ис туу туох толкуйга кэлбиппитин ону кылгастык түмүктүүр курдук этэҥэ айыахпын баҕарабын биир-икки түгэнэ. Онно бастакыта бэлиэтиэхпин баҕарабын ити биһиги сахалартан үүммүт идэтийбит суруйааччыбыт, учуонайбыт элбэх кырыылаах талааннааҕын, дьоҕурдааҕын. Ити үлэлэрдээх. Туохха письмо интеллигенции диэн боппуруостар туох да элбэх араас саха сирин хаһаайыстыбатын туһунан билиҥҥэ диэри быһаарылла илик, билиҥҥэ диэри туһалаах боппуруостары туруорбута баар. Онон этээччилэр киһи киһинэ сэттэ кырыылааҕа диэччилэр, онтон Өксөкүлээх Өлөксөй буоллаҕына ити өттүнэн уонна тоол уруйааччытын, фольклору чинчийээччитин, этнографын, тугун бэйээтин, бөлүһүөгүн туһунан этэ да барбаппын. Хас даҕаны уонун ахсааннаах, кырыылаах, талааннаах улуу киһибит диэн, ол иһин биһиги киэн туттабыт. Кини таһымыгар ити кэмҥэ Ким даҕаны суох этэ, бастакы саҕаланыытыгар кини суот чоҕотоҕун улуу суорба таас курдук турбут киһи ити этэр алмаастарын бриллианнарын курдук күндү талааммыт киһи баайбыт суолбут. Саха омуктар сыыһы буору саба ыспыттара элбэх этэ. Ол онтугалара билигин ыраастанан Ол күндү талаан кырыылара өссө үчүгэйдик кэрэтийэн көстөр буоллулар. Онон кини биһиэхэ, биһи бүгүҥҥү күннээҕи олохпутугар билигин баар киһи курдук кини айымньылара, кини үлэлэрэ биһиэхэ туһалыы сылдьаллар диэн ити биири биир түмүк санааны этиэхпин баҕарабын. Иккиһинэн буоллаҕына, ити аҕыйах ыстатыйаларга мин эмиэ этэн турабын, урукку бэйэм санаабын, кинини элбэх партиялар, элбэх былаас, араас былаастар бэйэлэрин диэки тардан туһана үлэлэһэ үлэ туһанаммыттара, үлэлээбиттэрэ. Онно мин өйдөөһүммүнэн кини. Литератураны уонна чинчийээччи айар үлэһит киһи быһыытынан онно дьиҥинэн бука улахан болҕомтотун өссө күнү уурбатах буолуохтаах диэн. Биир страницалаах кини илиитин буочарынан суруйбут, мииһэ кини аттыгар болҕомтолорун уурбатахтар. Ол гынан баран мин уруккуттан ити болҕойон аахпыт киирбит докуменым гынан бараммын ол бириэмэтэ кэллэҕинэ дьон-сэргэ туох мөккүөрэ арыый уҕарыйбытын кэннэ киһи ааҕар докумуона дии саныыбын. Онон ол ол кэм кэлбит буолуохтаах, тоҕо эрэ болҕомтону уурбатахтарын иһин эйиэхэ бу этэн ааҕан иһитиннэрэн кылгас быһа тардын. Ол ону ис хоһоонуттан өйдөөн истээрик. Бу интеллигенция сурукка куотун туох да сыһыана суох. Сүүрбэһис сыллардаахха кини ханна эрэ кимнээххэ эрэ тыл эппитин, онтубатыгар кини бэлиэтэммит бэлиэтэниитэ сылдьар. Лиис кэлин өттүгэр буоллаҕына Өксөкүлээх Өлөксөй кимнээхэ туох ииһи биэрбитэ, кимнээхэ ханнык иэстээҕэ, ол дьоннор ааттара барылара бурулла сылдьаллар, онон бу кини дуу буолара ким даҕаны мунаарбат. Онно маннык диибит. Речь моя будет коротка и лаконична. Мысли излагаю бессистемно, в торопях и без литературных перекрас. Высказываю лишь то, что накипело в наболевшей душе. Прошу за это не взыскивать, но предупреждаю о том, что если высказываемые теперь мною мысли будут услышаны кем-нибудь из русских и вообще невоздержанных людей, то белые меня расстреляют, синие повесят, а красные съедят живьем. Да и большинство бессознательных якутов будет недовольно ими. Потому прошу братьев оставить все услышанное про себя только. Ити көрбөккүт дуо? Кини ол үрүҥ, кыһыл, күөх диэҥҥэ кыһаллыбакка ортотунан бэйэтэ хайдах санаалааҕынан улуу хараап урусхалына сытар муустара турдан айаннаан иһэрин курдук барар санаалаах эбит уонна олорго кинилэргэ хайаларыгар даҕаны оннук бас бэриммэт өйдөөх санаалаах эбит диэн ити быычкайка лоскуйтан эһиги өйдөөн хааларгытыгар көрдөһүм этэ. Ол эттэххэ мин эмиэ Өксөкүлээхтэр урууларабын тоҕо диэтэххэ мин племяннигим Лаев Александр диэн бу Людмила Расевна кэргэнэ ол аата Кулаковскайдар Кулаковскайдар оҕолор Кулаковскай сирэ эмиэ киһитин буолан турар. Онон биир биир туохта бэйэҕит билиигитин бэрэбиэркэлэнээри, сынньанаары, үөрээри-көтөөрү, күлсээри-салсаары кэлэн олороҕут. Онон оннук да эһиги бу киһи ол бу киһи биэчэргитин ыытыҥ диэн, тоҕо диэтэргэ мин эһиэхэ куруук хатылыыбын. Саха халаатыгар үөрэнэргэ быһыытынан ол Өксөкүлээх Өлөксөй туһунан экзамеҥҥа туттардыбыт диэбэт. Бу киэһэ көрүөххүт иһин куонкурускут викторинаҕа лозунан буоллун. Билиилээхтэр кыайдыннар. Ити курдук Өксөкүлээҕэр маа күн-түүн хаһыытырыттан үөрүөҕэр тустаахпыт диэн уонна дьэ бу бүгүҥҥү үөрүүлээх киэһэбит салгыыта ол эбэтэр сүрүнэ диэхпитин наада буолара буолуо бу Өксөкүлээҕи төһө билэрбитин, кини айымньытын төһө үөрэппиппитин, дьэ бүгүн киэһэ бэйэбит бэйэбитин бэрэбиэркэлэнэн көрөр күммүт чааспытыгар тиийэн кэллэ. Кандидатын Окорокова Варвара Борисовнаны аныахха диэн санаалаахпыт. Окорокова Борисов Окороков Варвара Борисовна бу жюри председателя буолбутун бэлиэтээн туран Ити кэннэ чилиэттэрдээх буолуохтаах диэн Оҕунан баран бу икки булуохтаахтар хаанды үһүлэстэхтэринэ эрэ табыллар үһүс киһи быһаарар. диэн сиэри ситэрэммит, бу оонньуулаах Уйбаан хос сиэнигэр Өксөкүлээх Өлөксөй хаан уруутугар Лариса Павловна Романовнаны анаан тураммыт сибэккилэрбитин туттарабыт. Онтон баар буолуохтаахтар этэ диэн ол факультет оҕолорун бэлэмнэнэн кэлбиппит. Ол эбэтэр иккис түһүмэхпит хайаан даҕаны алгыстаах буолуоҕа диэн буолар. Ол быһыытынан дьэ билигин Өксөкүлээх Өлөксөй Алгыс диэн эппэтэх киһибин. Оҕолор эһиги санаан көрүҥ эрэ, боруок эһиги сааскытыгар Өксөкүлээх Өлөксөй манна реальнай училищеҕа үөрэнэ сылдьан кини трактат суруйбут. Ону бары аахпыкыт буолуо «Правили русские гордиться своим именем» диэн уонна Пушкин туһунан трактат. Ол онтукатыгар буоллаҕына, эһиги ровно сааскытыгар сылдьан. Онно кини суруйан турар туох диэн. Хаамай улахан кини итиннэ сүрүн туга, сүрүн санаата этэн турар бу ньучча норуота тоҕо кини маннык улуу улуута ньучча улуута элбэх диэн. Ол гынан баран улууттан улуута кинини бу бэйэтигэр судаарыстыба оҥостубута буолар. Бу хааскытыгар кини сылдьан өйдөөбүт санаабыт эбит, бэйэтэ ханнык баҕарар омук, бэйэтэ судаарыстыба буоллаҕына, оччоҕуна кини чөл хаалар диэн, оччоҕуна кини бэйэтин көмүскэнэр уонна норуот-норуот быһыытынан хаалар кыахтаах эбит диэн. Ол иһин бу быычкаайа киһиги саҕаттан ол инниттэн бу киһи хаҕаттан сылдьан кини санаабыт эбит бу сахалар чөл хаалыахтаахтар оччоҕо чөл хаалалларын мэктиэтэ диэн кинилэр бэйэлэрэ суверенитет курдук оччолорго суверенитет диэн буолбатах автоматизация диэн автономия диэх курдук ханаалар киирбиттэр Ол онно ити письмо к якутской интеллигенции диэнигэр эмиэ биир эдэр сылдьаммын улаханнык өйдөөбөт моменнардаах этим. Онтуката туох диэн холобур. Бу саха дьонноро киһитэ чөл хаалыан сөп, маннык улахан омуктар кытта кыра омук аалтыһыытыгар чөл хаалыан сөп. Только биир случайга диэн. Кини бу нууччалары кытта улахан омуктары кытта холобур культивизацияланнаҕына уонна при условии культивизации слияния диэн. Дьэ культивизация диэн мин өйдүүр этим, слияние диэнин оччо-бачча төһө даҕаны улуу эһэм буолбутун иһин хайдах эрэ тон ыараханнык да буолбатар өйдөөбөт моменнардаах. Кэнники саада бэйэ-бэйэлэрин улахан омуктары кытта алтыстахтарына кинилэр кинилэр внешний черталарын, тас көрүҥнэрин, тас моһуоннарын ылан Кэбиһэргитигэр табыллара кыайан хоҥнубакка кэлбэтэхтэр. Ону чахайыахпытай остуол оттунна диэн үөрүөх эрэ тустаахпыт. Туох диэн, билигин дьэ эһиги бэлэмнэнэн олоробут, онон саха дьонун сиэринэн туох эмэ торумнааҕы, үчүгэйи, күүстээҕи оҥороору, айаары ылсаары гыннахха соргу көтөҕүүтэ диэн баар буолар. Дьонон билигин соргу көтөҕө ырыа ыллыы, тойук туойа тахсыаҕа, эһиги бииргэ үөрэнэһэллэр.